Ungena njalo kaloku unyana kaMamqoqo, ungena njalo umzukulwana kasikutukutu ngalo suku namhlanje Wednesday is the 27th of April ke lulo olo suku, usuku lwamayeza, usuku lwamagqabi namaxolo eengcambu, usuku lweziwasho, siphatha amathambo, siphatha imihlaba, siphatha amakhandlela, siphatha amanzi, sizama ukunyanga ke nangona singatsho uba into ethilithwane siyancokola njengayo. Namhlanje sincokola ngenja, dihondi batsho ke kwenye indawo bathi yidihondi, sabe sincokola ngayo ke inja. Njengoba sincokola ngayo ke inja, asithi hamba uyorhwitshinja kuba ufuna ukunyanga ngayo, sithi yeke maninja yabantu izifele xa kufanele uba ufumane indawo yenja. Ezinye ke izindawo zezinja azilindi noba ife xa kuthiwa kufuna umchamo wenja, funeka ulinde wena xa inja iyochama ukhongozela umchamo ngekomityi. Uyayibona ke ngoku le nto ingathi izawuhamba ihambe isisokolise, kodwa ke sithi masingene kuyo le ndima yenja. Phambi koba singene ke kwidihondi, sifuna uthi wena mntu ofuna ukwazi ngamayeza esintu, mhlawumbi wena uligqirhakazi elithile, uligqirha, mhlawumbi wena ulixhwele elithile, ungumntu osithengisela amayeza, ungumntu wayethwasile kodwa le nto ingathi kushiye ungazi into ngayeza, okanye uyathwasisa manigobela uqonda iyeza eli lihambe likujude. Fika apha kule academy yakwaBhele sincokola ngawo amayeza. Umnyadabuza uba Bhele, njengoba niwancokola nje apha kuYouTube, nisancokola waphi phayana kwi-academy? Ingasikujikele ke mntana omhle uzozibonela ukuthi kuncokolwa awaphi. I kind of laugh because lena ka-YouTube ngumkinkisho man, apha kuncokola into ibenye ngeveki kuyolinda enye iveki. Masingayitsali ke, masingene kuwo umsebenzi wenja emayezeni. Phambi koba singene ke kuyo umsebenzi wenja, sifuna uyichaza uba inja lena iyinto esuka kude, isuka kulaa nto kuthiwa yi-grey wolf. Uyayibona xa kuthethwa ngenja, i-ancestor yayo yile nto kuthiwa yi-grey wolf. That is why uzawufumanisa ukubana some of ezi zinto esizawuzincokola apha, ukuba uya kulaa nto kuthiwa yi-TCM, traditional Chinese medicine, uzawufumanisa uba ziba khona ii-similarities. Ingaske ke bantu abahlukho uyijonge laa nto yalaa TCM, iza kuncedisa ingakumbi wena mntu ofuna unyanga ngazo izinto eziziphilayo. Nantso ke into yenja idihondi, nayo ke ukuba uyayijonga eli gama layo le-botanicamon, le scientific name yayo inja, iyayishera nezinye iindidi zento ezifana nenja, kuthiwa yi-canine, yi-canis. Yabona ke le because the most familiar canine inja, Canis familiaris. Inja ke lena, phambi koba singene kuyo, sifuna nje ukubalula into ethi izindidi mntanomhle, nobu bundidi bayo buhambe bukuncedise wena mntu ofuna ukusebenza ngayo idihondi. Mhlawumbi wena unazo ezi ndidi zezinja, ezinye yinja eyenzela ukuthi zimathele nje, ibe yinja xa kudlula umntu iphamise nje intloko iqhubeke izilalele. Ezinye izinja zeziya zazenzela ukuleqa abantu abamnyama. Uyayibona ke ezinye izinja can be guide dogs for umntu ongaboni. Ndizama ukuza kwinto ethi ezi ndidi zezinja, wena mntu osebenza ngale nto kuthiwa zii-qualities, characteristics, properties. Ncokola loo nto ke xa siphayana kwi-academy, wena mntu olandela ezaa zinto ke, once you know the qualities, characteristics, properties of eso silwanyana, you are able to tap into ii-energies zesa silwanyana. Ukuba le nja yinja yenzela uba ibe ntle, ukubone kwezaa movies xa kukho lo sisi unemali abe nenje nobo ibulafulafu, bhaqa laa nja, uzotsho nawe ube nolafulafu omenzileyo apha enjeni. So besiyigqithisa nje loo nto ethi zizindidi, nawe uyangokuba ufuna ukwenzani ngenja, usenofumana loo nja. Kodwa thina sincokola ngedihondi le ilapha ezilalini nasezilokishini. Nazi ke uses, mntanomhle, will only mention 10. When we looked into le list sizincokolela nje, we went up to 25 uses. Yabona ke 25 izawunyusa iqhina, sithathe on the 10 sathi 15 ukwenzela uba nawe uzijongele 1 kumayeza okulwa. Yabona kumayeza okulwa, wena mntu ofumene inja etshayiswe yimoto, nantsi nje izifele kabuhlungu phaa, bathi thatha intloko, isigwabha esinalamazinyo. If you are lucky ufike le nja ingekaboli, kukhona ke indlela ecelwa ngayo inja mntanomhle, kuba kaloku le nto ibiphila, le nto ugoduka nayo, awuvele nje uthi chop
intamo yenja ufake engxoweni unyuka apho ugoduke, inendlela enziwa ngayo nendlela engeniswa ngayo. Andifuna uthetha ingathi kwenziwa isithwalo, but iyacelwa mos le nto. Andithi xa siyokomba amayeza sinento esiyenzayo xa sicela amayeza. Andithi nenja ke you'll do into eyicelayo. Unumber 2, kumayeza okulanda apha basebenzisa the empumlo. Uyayibona nayo ke the empumlo xa uyichopile njeni, thathe nobuchopho, abanye abantu bathathe nezinye iiphatsi. Asifuna uyichaza yonke le nto kuba siyithaki mos sithi yenza into ethile. Le mpumlo yalenja nezinye iiphatsi zalenja, wena mntu ofuna ukwenza amayeza okulanda, dibanisa ke nempumlo yesinye isilwanyana. Zibini ezi zilwanyana badibanise kusetyenzwe, kuthiwa le nto mayihambe iyolanda into ethile. Zininzi ke into ezilandwayo. Omnye ulanda esasinqanda amatheni, simke nonoteksi wasedikeni mhlawumbi ufuna uyolanda sona, ufuna uyolanda imali yakho, ufuna uyolanda umntakwenu, ufuna uyolanda umamakho, umntanakho omkileyo, ufuna uyolanda iinkomo zakho mhlawumbi. Kumayeza okukhusela ke mntana omhle, xa sithetha ngamayeza okukhusela sithetha ngala mayeza ozawuziqaphula uqathulwe, kusetyenziswa amathambo ke apha. Abantu bayasebenzisa la mathambo, abanye baphinde babuyele kwakulaa ntloko yenja. Iyangqushwa le nto, idityaniswa amazinyo, intloko, yonke laa ntloko nentamo, abanye bafake neenyawo. Iyangalo mntu uwenzayo, udibanise kumayeza kokwenu. Abanye bafake emabhantini noosigidi, yabona intsinde kuqhumthula. Abantu bathanda amabhanti kuba bafuna usiqhwaba, ube unayo ke ngoku le nto ikujikelezayo. Bade abanikazi bayo le nto bathi xa kukho into ezayo, konto ekuxelelayo ukuba mandisuke emakini because ngoku kuzawuba blind. Kuphinde ke le nto at a level of i-higher grade imbi ke le, apho kuzawusetyenziswa apho kuzawudliswa umntu. Uyabona ke ngoku xa udliswe ngenja, andizutsho uba ngandawoni. Xa udliswe ngenja uba yilaa nto kuthiwa ngupopayi, laa nto ihle nje iyalandela ingathi yinja. Uyayibona, ukuyibona inje kulandelayo ilambe nawe, nilambe kunye, inethemba loba kuyawuze noba kunini ngenye imini. Le nje ilale emnyango le nja lena, noba kuyanetha igadini, ukuba ubethwe ngeli idliso, kufuneka nomntu ozawulikhupha ayazi uba kusetyenziswe indawo ethile yenja. Iyariveseka ke mntana omhle kwangalaa ndawo ithile yenja. Uyabona ke le kusetyenziswa iintongo mntana omhle zenja, dityaniswa iintongo zenja, dityaniswe nento ezithile. Kuthiwa uzuqamele xa ulalayo, uzawubona ezi zinto ziqhubayo apha phandle. Ndikhe ndayizama le kulo nyaka kupheleyo, yandothusa like hell because ndothuswa lilizwi elikhulu elindixelela uba kumdaka phaa phandle. Ndavuka ndema ngeenyawo ndalaqasa. Ifuna ube nesibindi ke because some of izinto ozibonayo ubona izinto. Mna ndevilizwe, abanye babona izinto. Kuzawusetyenziswa ke ubuthuku benja, iintongo zenja zidityaniswe ke mntana omhle, uqhinwe kwelo lapho kuthiwa lala uqamele ubone izinto. Ingasikunguyiki kakhulu. Iphinde ke le nto ukubulala amayeza emzini, in inverted commas, emzini not ekhaya. Ithini le nto? Ithi akuzusetyenziswa inja yakowenu ukubulala amayeza kowenu because le nja yakowenu iyiphathi yale mikhondo yeli khaya. Seyiwabona la magqwirha ide yawazi, afike mhlawumbi ayiphulule. So xa kubulawa amayeza kusetyenziswa iiphathi ezithile zenja, zidityaniswe namanye amayeza abolisayo, ukuchelwe apha eyadini, kwenziwe nezinye izinto ke, imikhuba yabantu bamayeza ukubulala amayeza. This is one of izinto xa umuntu ezosebenza kokwenu ezawuqala athi before ndize kule veki zayo, qale wenza into ethile, sibulala amayeza so that xa ndifikayo ndifike namayeza fresh. Is a story ke for another day. Unumber 7 uphantsi ukuyelelana nalena ingentla. Apha kuthunywa inja iyokhupha izikhonkwane. Umehluko ku6 no7, kuyaboliswa phaa, kuyakhutshwa kule. Le nje izawukhupha ezi yonke mosile nto yenzeka at spiritual level. Akuzuthunywa inja iyorhumba.
ethe spiritual level izawudityaniswa nentuku ke lenja zisebenze kunye. Dityaniswa nesinye isilwanyana kusetyenzwe mani kukhutshwe la mayeza afakiweyo phakathi kweli khaya. Buye ke ngoku umntu amayeza azochela ke ngoku ngalana wakhe. Ibalulekile ke ukuthi ungayilibala laa ndawo yobolisa because ikhutshwa spiritually le nto iphume phantsi komhlaba, then ibolise ke mntana omhle, uchele uqhubeke ke ufaka lana wako wenu. Unumber 8, uyabona le ndayiva ngenye indoda ekhohlakeleyo sixabana nomnye umntu athi into enzawumenza yona wayincokola. Uyabethwa ke apha, ubethwa ngendawo ethile yenja. Le nto lena ikwenza ube namathongo enja. Namhlanje uleqwa zizinja. Yabona ke those of us abaphuma kwiculture yesiXhosa, ukuleqwa zizinja ithi abantu bekhaya bayakhala. Uzawuyosila namhlanje uyokwenza umqombothi nebhokhwe ngenye imini, uyokwenza inkomo. Akukho kwasihlwele esitheni wena ubethwe ngenja. Uthi xa ethetha umntu othethayo, yingcikiveni imimoya. Sayincokola into yokungcikiva imimoya, ihambe nale nto uba wena ubuziphethelwe sisisu, haya kumntu okunyanga isisu, ugqibela uze ngesisu apha ngoku uyathwasiswa. Yingcikiveni imimoya. Unumber 9, ukuqinisa. Kuyaqiniswa ngenja mntana omhle, njengoba kuzawudityaniswa amathambo. Kuyawuthathwa amathambo enja, kuthathwa amathambo ezinye izilwanyana zasekhaya. Uyayibona? Akuziyolandwa iingonyama neentlwathi. Uyayibona mosi le nto ihambe xa yenziwe ngumntu embhidayo, nezihlwela zizungena ngoku kuba kweli khaya kujikeleza iingonyama, kujikeleza iintlwathi. Wena uqiniselwe ngeengonyama neentlwathi. Masibuze indoda ezosebenza uba awuzusebenza amathambo ezilwanyana. Athi yebo. Cha phela pheza ngoku mani asiwafuni. Unumber last, kumayize esichitho, wena mntu onikwa uphumaphele uzawukwenziwa lanjini ebhula, lanje ihlinyuka ethi bingabona iyagityiselwa. Ukuba ngabe iyagityiselwa uzawuba nguloo mntu obethwe ngophumaphele, kufakwe nomlahleni sefile. Lena into is beyond isichitho. Uyabona xa ufakwa isichitho, urhawuzela amashiya, urhawuzela abangaphambili, uyayibona mos laa nto ilula. Le ungumntu ongumabona bulawe, awufunwa ndawo, awufunwa mntu, uba likheswa. Ayipheleli apho, uba ngusithubeni. Uba ilaa nto ikhe yachaza uthi uyabonwa nangaphezulu elitsha. Uyabonwa edimbazi. Yebona ke ngokwenu unguyabonwa athi sisithunzela. Nantso ke into besiyiphethe yenja. Ningaqeqedisi izinja ke kuba nifuna. Uyayibona mos, siyayeka ke iyalala siyodibana nini ngoLwesihlanu, apho sizabe sithatha inja siyithake senze loo nto camagu.